מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף ל"א עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די ערשטע שורה, אבער מיט אנהייבן די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. ס'האבן געהאט די משנה דף ל' עמוד ב', וואס ברענגט אונז צוויי פעלער, ספק קידושין, ספק אירוסין, האבן געזאגט די הלכה איז מ'דארף מאכן חליצה. לאמיר זיך נאכאמאל קורץ דערמאנען. די משנה גייט בעצם אויפן ערשטע משנה פון די מסכתא. די ערשטע פון די ערשטע משנה פון די מסכתא האט מען געברענגט פופצן פעלער, וואס איך האב צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו יבום, א ערווה plus א צרה, און אויף דעם האט מען דאך געזאגט זאלסטו וויסן, וויבאלד מיטן ערווה אליין מיט זי קענסטו נישט מאכן קיין יבום, אזוי אויכעט קענסטו גארנישט גיין מאכן מיט די צרה, הגם זי איז א פרעמדע פרוי, אבער היות ס'איז דאך דא דא א ערווה, איז די ערווה פטר'ט די גאנצע שידוך דא, מ'דארף נישט מאכן קיין יבום, מ'דארף נישט מאכן קיין חליצה, מ'טוט גארנישט, מ'גייט חתונה האבן צו א פרעמדע מאן. און די ערשטע זאך, די ערשטע פאל פון די משנה איז געווען, און דאס איז געווען בעצם די משל וואס מ'האט גענוצט א גאנצע צייט, איז געווען די פאל פון בתו. דאס הייסט, ווען איך האב דא דער שמעון האט מקדש געווען עפעס א פרעמדע פרוי, לאמיר זי רופן שיינדל. ער האט אויך דא געהאט א ספק קידושין צו די טאכטער פון זיין ברודער. האב איך יעצט א שאלה, איז זי דא איז זי נישט דא? למאי נפקא מינה, גייט זי יעצט פטר'ן די צרה צו נישט? און אויף דעם האב איך געזאגט זאלסטו וויסן די משנה זאגט מיר די הלכה איז מען דארף מאכן חליצה. די משנה האט אויך דערמאנט ספק גירושין, און די משנה ברענגט מיר אויך די זעלבע געדאנק. דער שמעון האט מקדש געווען א פרעמדע פרוי, ער האט אבער א ספק גירושין צו די טאכטער פון ראובן, און אויף דעם האבן זיי געקלערט וואס די הלכה זאגט מיט די משנה, אה, די הלכה איז מען דארף מאכן חליצה. וואס פונקטליך איז געווען די מעשה דארטן? אויף איינמאל האט זיך געטוישט די מעשה. מען זאגט נישט די זעלבע מעשה ווי ביי קידושין, אז מען האט געווארפן א קידושין, און איך בין נישט זיכער דאס אנקומען אין איר רשות, איז דאס אנגעקומען אין זיין רשות, האב איך יעצט א ספק קידושין. ניין. דארטן איז א צווייטע זאך אינגאנצן ווען מען רעדט פון גירושין. מען רעדט אין א מעשה וואס איך האב דא געהאט געשריבן א גט, געווען בכתב ידו, אבער אן קיין date, אן קיין עדים. צו יא מיט א date אבער נאר מיט עד אחד. דאס הייסט מען גייט א קלער, מען רעדט פון אזא סארט גט וואס מדאורייתא איז דאס א כשר'ע גט, מדרבנן דאס נישט קיין כשר'ע גט, און פון דעם האב איך נישט געוואוסט ווי קוק איך אן, דאס הייסט נישט געווען א ספק איז זי יא דא צו איז זי נישט דא. דאס ספק איז נאר געווען, און איך רוף עס ספק, ווייל מדאורייתא איז די דין אז דאס איז א כשר'ע גט, מדרבנן איז דאס נישט קיין כשר'ע גט, און פון דעם האב איך געזאגט זאלסטו וויסן די הלכה איז אין אזא סארט פאל חולצת. זענען מיר אבער צוריק געגאנגען. פארוואס ביי קידושין? דעמאלטס האסט מיר דאך געזאגט ביי קידושין דארטן די גאנצע מעשה גייט אויף א צווייטן וועג, מ'האט געווארפן א קידושין, און איך האב דא א טעכנישע שאלה ווי איז אנגעקומען די קידושין, אין זייער רשות צו אין איר רשות? און אויף דעם די קלער איז, פארוואס ווען מ'רעדט פון קידושין זאגסטו מיר די מעשה גייט מ'האט געווארפן א קידושין, און ביי גט הייבסטו אן צו פארדרייען מ'רעדט פון א צווייטע זאך אינגאנצן, דאורייתא יא גוט דרבנן נישט גוט, זאג די זעלבע מעשה ביי גירושין אויכעט. ער האט געווארפן א גט, כ'בין נישט זיכער דאס אנקומען אין זיין רשות, איז דאס אנקומען אין איר רשות, און פאר דעם די מעשה איז די זעלבע זאך, מ'דארף מאכן חליצה. אלא מאי, איך האב געוואלט מדייק זיין, אז באמת זאלסטו וויסן, ווען איך ווארף א גט, איז דאס נישט די זעלבע הלכה ווי ווען איך ווארף ביי קידושין. ווען איך ווארף א קידושין דארף מאכן חליצה, ווען איך מאך א גט, איך ווארף עס און כ'בין נישט זיכער ווי די גט איז אנגעקומען, גיי איך גארנישט טון, זי גייט אויס יוצא לשוק. און עס האבן געוואלט פארשטיין וואס איז די חילוק פארוואס טאקע זאג איך אין איין פאל מען גייט מאכן חליצה און ביי גירושין ניין זאלסטו וויסן ווען מען טוט גארנישט. און נאך מער ווי דאס האבן געוואלט פארשטיין, זיי האבן געהאט געברענגט א משנה אין מסכת גיטין וואס זאגט מיר קלאר די מעשה, מען האט געווארפן א גט, כ'בין נישט זיכער דאס אנקומען אין זיין רשות, דאס אנקומען אין איר רשות, האט מען מחליט געווען פיין, די הלכה איז מען דארף מאכן חליצה. יעצט נעמט מיר נאך מער וואונדער וואס טוט זיך דא. די משנה דארטן זאגט מען די זעלבע מעשה מ'האט געווארפן א גט אה מ'זאל מאכן חליצה. דא די משנה זאגט מען זאלסטו וויסן דאס איז דווקא ביי קידושין גיי איך מאכן ביי חליצה. אבער ביי גיטין וואלט איך נישט געמאכט קיין חליצה. אויף דעם פרעג איך דיר וואס די חילוק די משנה דא און די משנה דארטן? פארוואס פסק'נסטו אנדערשט? און מ'האט שוין געוואלט פארענטפערן, אה דו ווייסט דארט רעדט מען צוויי עדים, דא רעדט מען עד אחד, און אלע תירוצים וואס די גמרא האט שוין געוואלט פארענטפערן, מיט חזקה, אנע חזקה, חמורה מיט צוקומט צו יבום, די אלע תירוצים וואס מ'האט געהאט ביז אהער, איז בעצם געווארן אפגעפרעגט. און פאר דעם שטייען מיר דא צוריק מיט אונזערע שאלה, איך האב א משנה אין גיטין וואס זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען מ'ווארפט א גט, דין איז מ'דארף מאכן חליצה. ס'מאכט טאקע א ספק איז די ערווה יא דא די ערווה נישט דא, היות דו האסט א ספק, עסטו גיין מאכן חליצה. דא האט מען געברענגט א משנה וואס דערציילט מיר די מעשה נאר לגבי קידושין, נישט לגבי גט, און איך פרעג דיר פארוואס נישט לגבי גט, די זעלבע מעשה, לכאו' די הלכה וואלט געדארפט זיין די זעלבע זאך. און פאר דעם די אלע תירוצים וואס מען האט ביז אהער געברענגט איז נישט געווען קיין גוטן תירוץ, איז לאמיר יעצט פארשטיין וואס איז די הלכה ווען איך ווארף א גט, און פארוואס אויב די הלכה איז טאקע אז חולצין, פארוואס ווערט עס נישט דערמאנט אין אונזערע משנה, און די משנה דערמאנט עס נאר ביי קידושין אבער נישט ביי גיטין. און אויף דעם זאגט די גמרא ל' עמוד ב' גאנץ אויבן די ערשטע שורה די לעצטע צוויי ווערטער. אלא אמר אביי, זאגט אביי ווייסטו וואס איך האב א תירוץ פאר דיך, און ער זאגט אזוי, יגיד עליו רעהו. דו ביסט געקומען די הנחה אז די משנה רעדט פון קידושין. מ'האט געווארפן א קידושין, כ'בין נישט זיכער ווי ס'איז אנגעקומען, זאגט מיר די משנה okay חולצין, אבער איך רעד נאר פון קידושין קענסטו מדייק זיין אבער נישט ביי גירושין. און אויף דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן די הנחה וואס דו האסט דא געמאכט איז פאלש. און ער נוצט דעם פסוק יגיד עליו רעהו. דאס הייסט אמאל האב איך א משנה וואס שרייבט מיר קערצער, אבער מיינט נישט צו זאגן זיי מדייק אויף אן אנדערע פאל נישט. איבעראל איז די זעלבע פאל. און איך וועל דיר ברענגען א פאל פון קידושין, איך וועל דיר ברענגען א פאל פון גיטין, און די זעלבע מעשה איז גאר ביי קידושין קענסטו אריבער לייגן צו גיטין, די זעלבע זאך וואס דו האסט ביי גיטין לייג אריבער צו קידושין, כאילו איינער רעדט פארן צווייטן. און פאר דעם זאגט ער תנא בקידושין, ער דערציילט דיר א מעשה ביי קידושין, יא מ'האט געווארפן א קידושין, איך בין נישט זיכער ווי ס'איז אנגעקומען, זיין רשות, איר רשות, מאכט דאס א ספק קידושין, אבער זאלסטו וויסן איך מיין נישט דווקא קידושין, והוא הדין לגירושין, ביי גירושין וואלט עס געווען די זעלבע זאך, און אויב אזוי פארענטפערט עס אונזער סתירה, בעצם די משנה מיינט טאקע צו זאגן ביי גירושין עסטו ווארפן א גט, און איך בין נישט זיכער ווי עס איז אנגעקומען, מ'דארף מאכן חליצה, און דאס איז טאקע די משנה דארט אין גיטין. און זאלסטו וויסן, איי פארוואס ביי גירושין דערציילסטו מיר דאס נישט? תירוץ איז ווייל ביי גירושין איז אויך דא פרטים וואס דו קענסט אריבערנעמען פון גירושין אויף קידושין, און פון דעם זאגט דער תנא בגירושין והוא הדין לקידושין. נאך מער ווי דאס, זאלסטו וויסן, ס'איז דא א גט וואס איז אסור מדרבנן, מותר מדאורייתא, דאס הייסט למשל א גט וואס איז געשריבן נאר מיט זיין handwriting, ווייל די גט האבן געזאגט מדאורייתא איז עס א כשר גט, מדרבנן איז עס פראבלעמאטיש, נעם אריבער די דינים און לייג עס אויכעט אריבער ווען עס קומט צו גירושין. sorry, נישט נאר ביי גירושין, נעם עס אויך אריבער ביי קידושין. און פאר דעם שרייב איך דיר, איין סארט משל, איין סארט מעשה ביי קידושין, נעם עס אריבער צו גיטין. שרייב דיר נאך א סארט מעשה ביי גירושין, נעם עס אריבער צו קידושין. דאס הייסט מיש עס אויס, און מאך זיכער די גאנצע משנה רעדט סיי פון קידושין, סיי פון גירושין, און נעם איינס אריבער פארן צווייטן. און פאר דעם יעצט קומסטו מיר פרעגן, וואס איז ווען איך ווארף א גט? איז דא חליצה צו נישט? פון די משנה אין גיטין זעה איך קלאר אז יא, דא לכאו' קען איך מדייק זיין, זאגט ער מאך נישט דעם דיוק, דא די משנה האלט די זעלבע זאך אויכעט. ביי א גט זאלסטו וויסן מען ווארפט עס, איך בין נישט זיכער ווי ס'איז אנגעקומען, די הלכה איז אז מען גייט דא מאכן חליצה. נאר אמר ליה רבא, פרעגט רבא, okay, ח, אביי לכאו' דיין תירוץ איז א גוטן תירוץ, נאר ער פרעגט, יגיד עליו רעהו, אויב טאקע זאגט מען אזא סארט זאך אז די משנה רעדט פון צוויי פארשידענע פעלער און בעט איך לערן איינס אריבער צום צווייטן, אויב אזוי וויל איך פארשטיין, מאי זה הוא דקתני. אז מען קוקט אריין די לשון המשנה, די משנה ברענגט מיר די מעשה מיט קידושין, מ'האט געווארפן א קידושין, איך בין נישט זיכער ווי ס'איז אנגעקומען, און די משנה ענדיגט זאלסטו וויסן okay מען דארף מאכן חליצה, און זה הוא, דאס איז די סארט מעשה, דאס מיינט א ספק קידושין. שפעטער גייט די משנה ווייטער, די משנה פארציילט וואס מיינט א ספק גיטין, אזא סארט גט וואס מדאורייתא איז דאס א כשר גט מדרבנן נישט, און ווייטער די משנה ענדיגט זה הוא, דאס איז א כשר, דאס איז די ספק גיטין. אין אנדערע ווערטער ווען דו לייגסט מיר צו די ווערטער זה הוא, מיינט עס צו זאגן, דאס איז עס, און עס איז נישטא עפעס נאך וואס מען קען דא צולייגן, הייסט קען מען דא עפעס ממעט זיין. און אויב אזוי, לפי דיך אביי, וואס דו זאגסט מיר, בעצם, ווען איך זאל ברענגען א מעשה פון ספק גירושין, האסטו בעצם צוויי משלים. האסט איינס וואס א גט וואס ס'פעלט דארטן information וואס איך דארף האבן מדרבנן, איך האב איינס א גט וואס מ'האט געווארפן. אויב אזוי ווען די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך וועל דיר מסביר וואס איז ספק גירושין, און ער רעדט נאר פון די סארט גט וואס איז מותר מדאורייתא, אבער אסור מדרבנן, און דו זאגסט מיר זה הוא, מיינט דאס דאך קלאר אויסצושפארן די אנדערע סארט מעשה פון ווארפן א גט, דאס ווערט נישט באצייכנט אלס א ספק גירושין. די זעלבע זאך אויך ביי קידושין. דו זאגסט מיר וואס מיינט ספק קידושין, ברענגסט מיר א שיינע מעשה מיר געווארפן, און שפעטער זאגסטו מיר זה הוא, פארשטיי איך צו זאגן דאס איז א ספק קידושין, אלעס אנדערע הייסט נישט קיין ספק קידושין. נו אבער זיי קענסט נישט קומען זאגן, אה זאלסטו וויסן דא א צווייטע ספק קידושין אויכעט, אז ס'פעלט עפעס אינעם קידושין. און פון דעם פרעגט די גמרא, לכאורה ווען די משנה לייגט מען צו די ווערטער זה הוא, לכאורה מיינט עס צו זאגן נאר דאס נישט עפעס אנדערש, און פאר דעם ווי קענסטו גיין מישן זאגן יעדעס גייט אויף יעדעם? און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר רבא זאגט רבא, אביי זאלסטו וויסן, אפילו איך האב דיר געפרעגט, איך האב נישט באמת גאנצן געמיינט אפצופרעגן דיין גאנצן תירוץ, נאר וואס, לאמיר אביסל משנה זיין מיט א קלייניקייט, און ער זאגט אזוי, אלא אמר רבא, כל שיש בקידושין יש בגירושין, זאלסטו וויסן אזוי. ווען די משנה האט גערעדט פון קידושין, און די משנה האט מסביר געווען וואס מיינט ספק קידושין, האט די משנה דערציילט די מעשה, מ'האט געווארפן א קידושין, כ'בין נישט זיכער ווי עס איז אנגעקומען, אמת. אבער דאס איז נישט נאר פאר קידושין, דאס קענסטו אריבערנעמען צו גיטין אויכעט. ביי גט קען פונקטליך זיין די זעלבע מעשה מ'האט געווארפן א גט, כ'בין נישט זיכער ווי עס איז אנגעקומען. און די הלכה וועט אויך זיין די זעלבע, מען גייט מאכן חליצה. אבער זאלסטו וויסן ויש בגירושין מה שאין בקידושין. דא בין איך משנה פון דיך אביי. איך זאג דיר זאלסט אבער וויסן, צו נעמען אלע דינים פון גירושין און זיי אריבערלייגן אויך צו קידושין, דאס קענסטו נישט מאכן. און פארדעם זאגט ער אזוי, וזה דגירושין לאו דווקא. און פארדעם ווען ס'שטייט זה ביי גירושין, דארטן איז עס לאו דווקא. ווייל בעצם איז דא צוויי סארטן, ס'איז דא צוויי סארטן ספק גירושין. ס'דא דאס וואס די משנה באשרייבט, און ס'דא דאס אויך וואס די משנה זאגט דו גייסט נעמען פון קידושין, זאלסטו וויסן געווארפן א גט, און איך וויש דיך פונקטליך ווי ס'איז אנגעקומען, דאס איז אויך א ספק גירושין. איי וואס שרייבסטו מיט די ווערטער זה היא? ס'איז לאו דווקא, איך וואלט עס נישט געדארפט האבן דארטן. אלא משום דתנא זה בקידושין, נאר וויבאלד ביי קידושין דארף איך עס יא האבן, דארטן איז עס טאקע יא דווקא געשריבן געווארן דאס זה היא. תנא נמי זה בגירושין, איז ביי גירושין נוצט ער אויך די זעלבע ווערטער זה היא. איז לאמיר דיר מסביר זיין פארוואס טאקע, פארוואס ביי קידושין דארטן פארשטייסטו יא פארוואס שטייט די ווארט זה היא, פאר דעם פרעגט ער וזה דקידושין לאמעוטי מאי, אז די משנה זאגט מיר זה היא, און די משנה ברענגט מיר א מעשה, און נאכדעם זאגט די משנה זה היא, לכאורה מיינט עס עפעס אנדערש נישט. אבער דו זאגסט מיר כ'קען יא עפעס לערנען פון גירושין, סאו פונקטליך זיי מיר מסביר וואס די משנה וויל מיר זאגן. און אויף דעם זאגט ער לאמעוטי זמן דליכא בקידושין, זאלסטו וויסן זמן דאס איז נישט דא אזא מושג ביי קידושין. דאס הייסט, די פאקט אז דו קענסט האבן א קידושין וואס איז געשריבן געווארן אן קיין זמן, דאס באשטייט נישט. ביי גירושין איז דא אזא מושג, כ'האב א גירושין אן קיין זמן, מדאורייתא איז דאס כשר מדרבנן טויגט עס נישט. אזא זאך ביי קידושין איז נישט דא אזא סארט ספק, זמן, דאס איז נישט דא דעם ספק ביי קידושין. און פארדעם לאמיר אונז קלאר מאכן וואס די משנה זאגט אונז. די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'איז דא א ספק ביי קידושין. די קלאסישע פאל פון ספק בקידושין, מיינט מען געווארפן א גט, כ'בין נישט זיכער ווי די גט איז אנגעקומען, דאס איז איין סארט ספק. איז דא נאך א ספק ביי קידושין? אז מען שרייבט א שטר קידושין, ער שרייבט עס צו די פרוי, עס איז געשריבן מיט זיין handwriting, דאס אליינס, שאלה ווי קוק איך דאס אן, ווייטער איז עס א ספק. נאך א סארט, לאמיר זאגן איך האב נאר דארטן צוויי עדים, איך האב איין עד אחד, אבער מיט א זמן, פיין, דאס איז ווייטער א ספק. זאלסטו וויסן אבער, די פאקט אז ס'פעלט א זמן אויפן קידושין, דאס איז גארנישט ווערט. דעם ספק, דאס הייסט נישט קיין ספק ביי קידושין, ווי מיר באלד אביסל בעסער מסביר זיין פארוואס. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ביי קידושין איז זה היא. יא, ס'איז טאקע נאך מער ווי נאר די מעשה פון ווארפן א קידושין, אבער זאלסטו וויסן ס'איז דא זה היא. זמן קומט נישט אריין דארטן ביי קידושין. ביי גט איז יא דא א חלק פון זמן, דא איז נישטא קיין חלק פון זמן, און פאר דעם שרייב איך דיר דאס ווארט זה היא. יעצט היות כ'האב דיך שוין געשריבן ביי קידושין דאס ווארט זה היא, זאגט ער okay פיין, איז דאס אויך דעריבער גענומען ביי גיטין, וואס דארטן טאקע נישט דא פאסט נישט קיין זה, ווייל דארט האב איך נישט וואס צו ממעט זיין, ווייל דארט נעם איך אלע דריי ספיקות ווי די משנה האט שוין מסביר געווען, plus נאך אויך גיין ווארפן, און בעצם דארט וואלט איך געדארפט האבן די ווארט זה, נאר היות ס'שטייט ביי קידושין, נעם איך עס אריבער צו גירושין. נאר די גמרא זאגט ומפני מה לא תקנו זמן בקידושין, דאס הייסט אזוי, דו האסט מיר יעצט געזאגט זאלסטו וויסן, זמן דאס ביי קידושין קומט נישט אריין, און מען האט נישט קלאר מסביר געווען וואס מיינט עס, איך מוז האבן זמן און אנע דעם וואלט נישט געווען קיין כשר'ע קידושין, אדער פארקערט איך דארף בכלל נישט האבן קיין זמן ביי קידושין. און אויף דעם איז די גמרא יעצט פארשטאנען זאלסטו וויסן, ווען איך זאג די זמן קומט נישט אריין ביי קידושין מיינט עס צו זאגן אז א זמן פעלט בכלל נישט אויס אויף קידושין. דאס הייסט ס'איז נישטא אזא מושג אז א קידושין וואס פעלט אויף דעם זמן, אז זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם, ניין ניין, ס'איז בכלל נישט קיין פראבלעם, ס'איז א כשר'ע קידושין. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. ווען מיר רעדן פון קידושין, מיינט מען אייביג מ'רעדט דא הרי את מקודשת לי וואס מ'מאכט אונטער די חופה. אונז האבן אזא זאך ווי אירוסין, וואס בעצם פשוט מ'שליסט א שידוך, שפעטער קומט מען צו די חופה חתונה, דאס איז שפעטער וואס מ'ענדיגט באמת די גאנצע קידושין, דעמאלטס ווערט זי אשת איש. איך האב שוין עטליכע מאל דערמאנט, מן התורה, אין די צייטן, פריערדיגע צייטן, איז געווען אביסל אנדערש. אירוסין, דעמאלטס איז געווען די קידושין. דאס הייסט דעמאלטס זענען זיי געווארן מאן און פרוי. נישט אויף אלעס, מיר האבן שוין גערעדט למשל לגבי התרת נדרים, לגבי זיך מטמא זיין צו זי, לגבי זי ירש'נען, לגבי זי בועל זיין, אסאך זאכן געשעען נאכנישט ביי קידושין, זיי געשעען נאר שפעטער ווען ס'איז דא נישואין, חופה. אבער יעצט איז זי שוין א אשת איש. די מינוט וואס זי האט באקומען קידושין פון איר מאן, ווי לאמיר עס רופן די גמרא'ס terms אירוסין, איז זי שוין א אשת איש. ווען איינער זאל גיין וואוינען מיט זי, איז חייב מיתה. זי איז שוין געהעריג א אשת איש. נאר וואס מען דארף צוענדיגן, מען דארף מאכן חופה, מען דארף ענדיגן דעם חתונה. אמת. יעצט למעשה ווי אזוי קען איך מקדש זיין? אזוי האבן מיר שוין געלערנט די באקאנטע משנה אין קידושין, איך קען עס מאכן כסף, שטר דביאה. ס'הייסט שטר, שרייבן א שטר, דאס איז א וועג וואס איך קען גיין מקדש זיין די פרוי. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז דא אזא מושג ווי א ספק קידושין. וואס מיינט א ספק קידושין? אה, למשל, מ'ווארפט א קידושין, כ'בין נישט זיכער ווי איז אנגעקומען די שטר. צו ס'איז געלט, ווי ס'זאל נאר זיין, מ'האט עס געווארפן, כ'בין נישט זיכער ווי ס'איז אנגעקומען, זיין רשות אדער איר רשות. איין וועג פון ספק קידושין. נאך א וועג פון ספק קידושין, לאמיר זאגן ס'איז נאר געווארן געשריבן אין זיין handwriting אן קיין עדים. אדער לאמיר זאגן ס'איז נאר עד אחד, מיט א זמן. אבער די מינוט וואס לאמיר זאגן ס'פעלט בכלל א זמן, ביי גט וואלט עס געווען א פראבלעם. ביי קידושין זאלסטו וויסן, יעדער איינער האלט ס'איז okay אפילו ס'איז נישט דא קיין צייט אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא מפני מה לא תקנו זמן בקידושין, פארוואס טאקע ביי קידושין דארף איך נישט האבן קיין צייט? זאגט די גמרא אזוי, הניחא למאן דאמר משום פירי, אויב דו וועסט מיר זאגן קוק הער, די גאנצע סיבה פארוואס ביי א גט דארף עס האבן א צייט, זאלסטו וויסן פארוואס, וועגן פירות, דאס הייסט אזוי, די מאן האט דאך די רשות ער מעג עסן די פירות פון די פרוי, אפילו די פעלד איז אירס, ער האט נאך אלץ די זכות, ער מעג גיין עסן די פירות פון דעם פעלד, ביז ווילאנג ער איז איר מאן, די מינוט וואס ער איז שוין אויס מאן, אויב איז אוודאי, קען ער גיין נישט מער נישט נעמען. איז לאמיר זאגן ער עסט און עסט און עסט, למעשה איז שוין געווען א גט דא, מוז זי דאך קענען צוריק מאנען פון אים און זאגן האלא, דו האסט דא געגעסן מיינס א זאך. איז ווי קען זי אויפווייזן ווען מען האט אפגעהאקט דעם שידוך? מיט א גט. פארשטיי איך מוז די גט האבן א צייט אין זיך, ווען האט זיך אפגעהאקט די חתונה צווישן זיי צוויי, כדי זי קען צוריק מאנען פון אים, וואס גייסטו עסן פון מיינע זאכן, אונז האבן זיך געגט, אה ווען האבן זיך געגט, קוק דא האסטו א שטר, דא האסטו די צייט, דא האסטו די פלאץ, האסטו אלעס אויף דעם, די date, אלעס שטייט אויף דעם. פיין, איז עס זייער וויכטיג ביי א גט. מה שאין כן ארוסה לית לה פירי, מה שאין כן פון קידושין שרייבן א צייט, שרייבן א זמן, ווער דארף עס האבן אויף קידושין? פארוואס? ווייל די קידושין אליינס געבט אים ממילא נישט קיין רעכט צו גיין עסן פירות. ווי מ'האט שוין געשמועסט, די קידושין איז נאר די אנהייב פון די גאנצע פראסעס, שפעטער מוז ער גיין מאכן חופה, ער מוז אסאך ווייטער גיין ווי דאס אויך. so די אירוסין אליינס דאס איז גארנישט, ס'געבט אים נישט קיין רעכט. אויב אזוי מוז ער נישט קענען אויפווייזן, האלא דו האסט גענומען פון מיר, קוק דו האסט נאר אירוסין, און קוק די צייט פון אירוסין געווען, די טאג פון אירוסין געווען, וועם גייט עס אן? ער קען גארנישט נעמען פון זי anyways נישט ביז ווילאנג ס'נישט געווען קיין חופה. און לפי דעם טעם פארשטיי איך זייער גוט, okay, א גט מוז האבן א זמן, מה שאין כן די קידושין דארף נישט האבן קיין זמן, ווייל די זמן וועט גארנישט אויפטון כלפי דעם עסן פון די פירות פון אים, ווייל ער מעג עס anyway נישט טון. so מילא פארשטיי איך זייער גוט, זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, קידושין האט נישט דעם פראבלעם ביי זמן, דאס ווערט נישט אנגערופן קיין ספק אויב ס'פעלט די זמן אין אזא סארט קידושין. פארוואס? ווייל ס'דארף נישט האבן קיין קידושין בכלל. okay. אלא למאן דאמר משום בת אחותו, אבער ס'איז דאך דא א מאן דאמר וואס האט געהאלטן, די פראבלעם דא איז בת אחותו. דו ווייסט פארוואס א גט דארף האבן אין זיך א זמן? א פראבלעם פון בת אחותו. דאס הייסט אזוי, איך האב מורא, דער מאן האט חתונה געהאט מיט זיין niece, און אפילו בעצם זי האט גע cheat אויף אים, דאס הייסט לאמיר זאגן זי האט מזנה געווען מיט א צווייטן, און זיי האבן נאך געוואוינט צוזאמען, און יעצט זעט ער ווי עדים קומען און מ'גאכט מאכט אויף א גאנצע גראטשקע, נעמט א גט, שרייבט זי א גט, ס'איז דאך זיין niece, האט א שטיקל געפיל פאר זי אפילו זי האט מזנה געווען אונטער אים, און וואס? מ'גייט זיך יעצט גט'ן, יא? אבער דאך, ס'איז דאך זיין niece, איז האב איך מורא, שרייבט יעצט אויס א גט, און עדים קומט צו בית דין זאגן אונז האבן געזען די פרוי האט מזנה געווען, און מ'גייט דא מאכן א גאנצע גראטשקע, לויפט ער שנעל און שרייבט א גט, און היות די גט האט דאך נישט קיין זמן, אויב אזוי זאגט ער, די יא איך ווייס זיי פארציילן דאס, אבער אונז האבן זיך שוין געהאט גע'גט, קוק דא האסטו א ראי', דא האסטו א צעטל, דא האסטו די גאנצע גט, און וויבאלד ס'שטייט נישט קיין צייט אויפן גט, קען קיינער נישט קומען זאגן אז די פרוי האט מזנה געווען, ווייל ער האט שנעל שרייבן דעם גט, און איך ווייס נישט, די גט איז געווען פאר מזנה געווען, נאך מזנה געווען, אפילו מיר ווייסן די אמת אז ס'איז געווען נאכדעם, אבער קיינער קען עס נישט אויפווייזן, ווייל ס'איז נישט דא קיין זמן. און פאר דעם זאלסטו וויסן האט מען געמאכט א זמן אויף א גט. נאר אויב אזוי זאגט די גמרא, אויב דאס איז די סיבה פארוואס א גט האט א זמן, אויב אזוי ליתקן זמן, אויב אזוי ביי אונז, ביי די שטר קידושין, וואלט די זעלבע זאך געדארפט זיין אז ס'זאל זיין א זמן אויף דעם. פארוואס וואלט געדארפט האבן א זמן אויף דעם? ווייל די זעלבע זאך. לאמיר זאגן זי, זיי האבן זיך מקדש געווען צוזאמען, ער האט אנגעהויבן די קידושין, האט געמאכט אירוסין, און יעצט גייט זי מזנה זיין. אויב ס'נישט דא קיין זמן אויפן שטר, עט זי זאגן וואס? מזנה געווען? ניין, די איך האב געוואוינט מיט יענעם נאך פאר די אירוסין. קוק דא האסטו טאקע א שטר פון אירוסין אבער ס'האט נישט קיין צייט אויף דעם, so דאס איז געשען נאכדעם, ערשט האב איך געוואוינט מיט עפעס א צווייטן, שפעטער בין איך געווארן א כלה, so כ'האב נישט מזנה געווען. איז ווייטער אויב אזוי אויב דאס איז די סיבה פארוואס איך דארף האבן א זמן, so דער זמן קען מיך protect ן סיי ביי גט און סיי ביי קידושין, און פאר דעם פרעג איך דיר פארוואס זאגסטו מיר ביי קידושין נישט דא קיין זמן, ווען לכאורה די גאנצע וויץ זמן אויף א קידושין איז גאנץ וויכטיג. און אויף דעם זאגט די גמרא אה. דו ווייסט פארוואס טאקע אויב אזוי? איך הער, ס'איז באמת גאנץ וויכטיג א צייט אויף א קידושין, נאר זאגט די גמרא ניין, משום דאיכא דמקדש בכספא, ואיכא דמקדש בשטרא, און פאר דעם לא תיקן רבנן זמן. איך האב פשוט א טעכנישע פראבלעם זאגט די גמרא. מיין פראבלעם איז, ווען ס'קומט צו קידושין ביי אירוסין, ס'דא מענטשן וואס מאכן עס מיט א שטר, ס'דא מענטשן וואס זענען מקדש מיט געלט, ווי מיר ווייסן דאך, נארמאל די לייכסטע וועג איז מקדש זיין א פרוי מיט געלט. שרייבן א שטר איז בעצם נישט אזא common זאך. און פאר דעם, דו גייסט מאכן געלט, ווי גייסטו שרייבן א שטר? ווי גייסטו לייגן די זמן? אויפן געלט? וואס, דו גייסט זיי געבן אפאר קאפיקעס, וואס גייסטו שוין געבן? פשוט זיי קומען מקדש זיין. אלעס וואס דארף זיין איז א שווה פרוטה. און פאר דעם פשוט טעכניש, קען זיין בעצם ביסטו גערעכט טאקע אז ביי קידושין וואלט מען געהאלפן א זמן. אז אויב מען כאפט זי זאל מען זען האט זי יא מזנה געווען אדער נישט מזנה געווען. נאר די פראבלעם איז ווי גיי איך עס שרייבן? היות רוב קידושין זענען דאך געווען מיט געלט, אויב אזוי האב איך עס נישט ווי צו לייגן, איז פארדעם אפילו די פאר וואס שרייבן א שטר, האבן געזאגט פיין עס פעלט נישט אויס קיין זמן ווייל רוב זענען בעצם געווען מיט געלט. מה שאין כן ביי א גט, אבער גט איז דאך אייביג א שטר, איז אייביג א שטיקל פאפיר, איז אויב אזוי אוודאי דארף מען לייגן א זמן אויף דעם. נאר די גמרא פרעגט, אמר ליה רב אחא בריה דרב יוסף לרב אשי, והא עבדא דאיכא דקני בכספא ואיכא בשטרא, ותיקן רבנן זמן. איך הער ווי דו זאגסט מיר, ביי קידושין האב איך א פראבלעם, שטר, געלט, אה, עס טוט זיך, וועגן דעם קען איך נישט מאכן קיין תקנות. קוק הער, ס'איז דא נאך אזא סארט פאל וואס איך קען נוצן א שטר, איך קען נוצן געלט, און דאך איז דא א תקנה מען דארף האבן א זמן. ווי איז דאס ביי עבדים? ביי עבדים ווען איך קויף אדער פארקויף א עבד, מוז שטיין קלאר דארטן ווען איז דאס געשען, ווען האט מען פארקויפט דעם עבד. פארוואס די שאלה איז, איז נכסים וואס דער עבד האט, צו וועם באלאנגט עס יעצט, צום ערשטן באלעבאס, צום צווייטן באלעבאס, ווער דארף מען אויסהאלטן, געוויסע הלכות וואס איך דארף דאך וויסן ווען האט זיך געטוישט די ownership. אבער זעסט דאך דארטן ותיקן רבנן זמן, הגם טאקע דארטן איז דא צוויי וועגן וואס מען קען עס מאכן, צו מיט געלט מיט א שטר נאך אלץ איז דא א זמן. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, דא מאך אויך א זעלבע זאך ביי קידושין ביי אירוסין זאל זיין א זמן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, התם רובא בשטרא הכא רובא בכספא. די חילוק איז זייער פשוט, דארטן ביי עבדים, רוב האבן ממילא געגאנגען פארקויפן א עבד מיט א שטר. און אז רוב זענען anyway מיט א שטר, איז זייער פאסנדיג, okay, ס'איז מיט א שטר, לאמיר לייגן א זמן אינעם שטר. יא, איך ווייס ס'איז דא יחידים וואס האבן נישט קיין שטר, okay, אבער רוב זענען מיט א שטר. רוב, ס'איז דא די פאר מיט געלט, אבער רוב איז מיט א שטר, איז אויב אזוי זאלסטו מאכן א זמן. מה שאין כן ביי קידושין איז דאך רוב געווען מיט געלט, און אויב אזוי פאסט נישט צו שרייבן קיין שטר, און פון דעם זאלסטו וויסן, איז עס קיינמאל נישט געווארן אז א שטר פון קידושין מוז האבן א זמן אין זיך, און פאר דעם ווילסטו עס אנרופן ספק, זאגט ער ניין, דאס הייסט נישט קיין ספק. איבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן א דריטן תירוץ, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס ביי קידושין איז נישט דא קיין זמן? משום דלא אפשר, דער תירוץ איז, ווייל באמת איך קען נישט. דאס הייסט אזוי. אין הכי נמי, א שטר וואלט מיר געהאלפן, אויב זי האט מזנה געווען, און איך ווייס נישט איז דאס געווען פאר קידושין אדער נאך קידושין, די זמן וואלט מיר אפשר געהאלפן. נאר וואס, כ'האב א מורא'דיגע פראבלעם דארט, משום דלא אפשר. ביי קידושין האב איך א פראבלעם, ווייל לאמיר קלערן, היכי ליעבד, ווייסט וואס, לאמיר עס פרובירן איינפירן, און לאמיר זען ווי דו טראכסט, וואס איז דיין פלאן וויאזוי גייסטו עס איינפירן. ווייל מ'גייט יעצט שרייבן א שטר, און מ'גייט שרייבן א זמן אויף דעם. לינחה גבי דידה, אויב גייט דער שטר וואס שטייט אויף דעם איז זי געווארן מקודשת, די און די טאג, די און די צייט, און איך גיי עס לייגן אין אירע האנט, זי גייט אנהאלטן צו דעם. אויב אזוי, לאמיר זאגן מ'האט זי יעצט געכאפט אז זי האט מזנה געווען, און מ'גייט יעצט מאכן די גאנצע גראטשקע, און מ'גייט אויסשלעפן א שטר, וואס גייט זי טון? מחקה ליה, זי גייט פשוט נעמען דעם שטר, זי גייט עס אויסמעקן, גייט אויסמעקן די צייט פון דעם שטר, און אויב אזוי וואס? דו קומסט מיר זאגן איך האב מזנה געווען? דא האסטו א שטר איך בין א מקודשת. ווען איז געווען? לאמיר קוקן אויפן date, מען טרעפט נישט קיין צייט, מען טרעפט נישט קיין date. זי גייט עס אויסמעקן כדי זיך צו ראטעווען. הייסט אין הכי נמי, זי ווייסט זי האט טאקע מזנה געווען, נאר כדי עס זאל זי גארנישט געשען, גייט זי אויסמעקן. יעצט וואס איז? איך האב דאך דא עדים. תירוץ איז אבער, ווי מ'וועט באלד זען אין די גמרא, זי האט דאך א חזקה אויף איר זייט אז בעצם זי איז א פנויה. דאס מיינט צו זאגן, איר חזקה ביז יעצט איז געווען, זי איז נישט קיין מקודשת. נאר יעצט וואס דו ברענגסט מיר, ווילסט מיר זאגן, אה ניין, דו ביסט שוין געווען א מקודשת און פארדעם די די מזנה געווען איז געשען נאכדעם וואס מ'איז מקודשת, אה דו גייסט דא אקעגן א חזקה. דאס קען איך נישט טון אויב בין איך נישט זיכער. איז פארדעם מיט דעם וואס זי מעקט יעצט אויס דעם date, זי מעקט אויס דעם צייט, זאגט זי איך ווייס, אבער בעצם בין איך דאך בין איך דאך א פנויה. יעצט ווילסטו מיר זאגן אז איך בין שוין געווען חתונה געהאט ווען איך האב מזנה געווען? ברענג מיר א ראיה. אה דער שטר, קוק, ס'נישט דא קיין צייט אויף דעם. כדי זיך צו ראטעווען און צו עס אויסמעקן. און פאר דעם אז איך שרייב א זמן און איך געב עס איר איבער, האב איך גארנישט דערפון, עס דארף גארנישט, עס וועט מיר גארנישט קענען אויפטון. און פאר דעם אפשר לינחה גבי דידיה. okay, לאמיר פארן חתן געבן, ער זאל מאכן דעם שטר, און ער זאל האלטן די שטר ביי זיך, און דארטן וועט שטיין די צייט, די טעג, די דאטום, אלעס וועט שטיין אויף דעם. זאגט די גמרא דאס איז אויך א פראבלעם, ווייל זימנין דבת אחותו היא, אמאל קען דאך זיין זי וועט זיין זיין niece, און פון דעם איז מחפה עליה, אלא, און ער וועט גיין, ער וועט, ס'הייסט ער וועט צודעקן די גאנצע שמוץ דא, און ער וועט זאגן אה פיין ס'איז okay, און ווייטער ער וועט אויסמעקן דעם date. ער ווייטער זעהט זיך זיין niece דא, און ער פארשטייט אז זי מקדש געווען, און זי האט טאקע אפשר געטון א עוולה, אבער כדי ווייטער זי צו ראטעווען איז דאך זיין niece, ער וועט גיין אויסמעקן דעם date. און וועגן דעם ווייטער ער וועט קומען איר זאגן, אה דו ביסט געווען מקודשת בשעת דו האסט געמאכט די עוולה. ער זאגט איך מקודשת? וואס מקודשת? ס'איז נאך געווען פארדעם. און שטר? קוק דא האסטו די שטר. און ווי וועט מען זוכן א date? מען וועט נישט טרעפן קיין date אויף דעם. פארוואס? ווייל דער מאן האט עס אויסגעמעקט. פארוואס? ווייל ער האט אינטערעסע. ס'איז דאך זיין niece, ער וויל זי ראטעווען. איז ווייטער האב איך א פראבלעם, ווי גיי איך לייגן דעם שטר? זי העט עס אויסמעקן, ער העט עס אויסמעקן. און פאר דעם האב איך נישט וואס צו טון. נו אפשר איז דא א בעסערע עצה, לינחה גבי עדים, אפשר די עדי קדושה, אפשר זיי זאלן האלטן דעם שטר ביי זיך, וואס זיי קענען זאגן okay, ווייסט אונז האבן דא א דאקומענט, און זיי האבן נישט קיין אינטערעסע אויסצומעקן. זיי גייט נישט אן, זיי האבן נישט קיין קשר נישט מיט אים נישט מיט זי, זיי פרובירן נישט צו ראטעווען די מצב, אפשר זיי זאלן האלטן דעם שטר. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. פארוואס? ווייל אי דקירה לייתי לסהוד, ואי לא זימנין דחזו בכתבא ואתו מסהדי, ורחמנא אמר מפיהם ולא מפי כתבם. לאמיר קלאר מאכן שפעטער נאכאמאל קלאר טייטשן די ווערטער. זאגט ער אזוי, ווען איך זאל עס געבן פאר די עדים האב איך א מורא'דיגע פראבלעם. ווען עדים קומען זאגן עדות, קען זיי נישט ליינען פון א פאפיר און זאגן אה דאס איז אונזערע עדות, קוק ווייל עס האבן געטשעקט און עס האבן געזען יא עס איז געווען יענע date יענע צייט, אז דו האסט עס געזען פון א שטיקל פאפיר איז דאס נישט קיין עדות. איך קען נישט אננעמען. איך דארף עס אננעמען פון עדים אליינס, נישט פון א פאפיר. און פאר דעם אז איך גיי געבן דעם צעטל צו די עדים, און יעצט קומט ארויס א גראטשקע, דערפאר האט מען זיינע געווען. רופט מען אן די עדים און זאגן אה, ווען האבן זיי, וואס, ענק זענען דאך געווען עדי קדושה, לאמיר הערן וואס איז געווען די מעשה, ווען איז עס געשען, פארדעם זעט מען זיינע געווען נאכדעם זעט מען זיינע געווען. האב איך מורא און זיי זאגן קוק הער, איך ווייס נישט, ס'איז געווען א שטיק צייט צוריק, so לאמיר אויסנעמען דעם צעטל, לאמיר גיין בודק זיין אויף דעם, און לפי דעם וועט מען זען אז ס'איז געווען פארדעם אדער נאכדעם. די פראבלעם איז נאר ענק זענען נישט קיין כשר'ע עדים, ווייל דו קענסט נישט גיין קוקן אויף א פאפיר, דו דארפסט געדענקען פון זיך אליינס. און אז דו געדענקסט עס פיין קען איך טאקע אננעמען אן עדות, אבער פון א צעטל קען איך נישט אננעמען דיין עדות, קומט דאך אויס די גאנצע צעטל ווייטער מיר גארנישט העלפן. און פון דעם זאגט די גמרא, דא שטיי איך מיט א פראבלעם, דו ווילסט שרייבן אויף א קידושין ווילסטו שרייבן א צייט, זי געבן זי עס אויסמעקן, די חתן געבן עס אויסמעקן, די עדים קענען גארנישט טון דערמיט, זיי קענען עס נישט נוצן בכלל. אויב אזוי וואס איז די point פון שרייבן א זמן? און פון דעם זאגסטו זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו קידושין דארף עס נישט האבן קיין זמן. און לאמיר זעהן נאכאמאל די ווערטער. לינחה גבי עדים זאל מען לייגן דעם שטר, דעם צעטל וואס שטייט די זמן, ביי די עדים, זאגט גמרא אי דקירי לייתי לסהדי, אויב געדענקן זיי, זיי דערמאנען זיך ווען די couple האט זיך מקדש געווען, וואס איז געווען די date, וואס איז געווען די צייט, און זאלן זיי גיין זאגן די עדות. ואי לא אויב זיי געדענקן עס נישט, זימנין דחזו בכתבא, האב איך מורא זיי גייען פשוט קוקן אויפן צעטל, ואתו מסהדי און פון דעם גייען זיי געבן זייערע עדות, ורחמנא אמר די תורה זאגט אונז ניין מפיהם ולא מפי כתבם, ס'מוז זיין פון זייער אייגענע מויל, ס'קען נישט זיין זיי זאגן עדות פון א זאך וואס זיי האבן פשוט געליינט פון א צעטל. און אויב עס קומט דאך אויס ווייטער שרייבן אויף א קידושין א זמן, האב איך גארנישט דערפון, און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן. מיר ווייסן ס'דא אזא מושג ווי א ספק קידושין. וואס קען זיין ספק קידושין? זייער פשוט, מ'האט געווארפן א קידושין איך בין נישט זיכער אנקומען זיין רשות איר רשות, זיין כתב יד, עד אחד, דאס איז אלעס ספק קידושין. ספק קידושין ווערט אבער נישט אנגערופן אז ס'פעלט א זמן, ווייל א זמן דארף עס נישט האבן. פארוואס דארף עס נישט האבן? דאס איז יעצט געווען די דריטע תירוץ, פארוואס ווייל איך האב נישט וואס צו טון דערמיט, ס'גייט מיר גארנישט העלפן anyways. נאר די גמרא פרעגט, אי הכי, אויב דאס איז טאקע אמת, אז איך האב מורא דא מ'וועט אויסמעקן, און פון דעם האב איך גארנישט דערפון, פרעגט די גמרא אויב אזוי בגירושין נמי האסט דאך די זעלבע פראבלעם דארטן, זאל איך זאגן בגירושין נמי נימא הכי זאל איך זאגן די זעלבע זאך, וואס מ'גייט שרייבן אויף א גט א צייט, און וואס לפי דעם קען איך זען זי יא מזנה געווען זי נישט מזנה געווען, שכוח, וואס העט עס העלפן? זי גייט מזנה זיין, לאמיר זאגן די גט ליגט ביי זי, העט זי גיין אויסמעקן און זאגן וואס? איך האב מזנה געווען, דאס איז נאך געווען נאכדעם, איך האב שוין געהאט באקומען דעם גט, און מען ברענגט די גט, זאגן אה קוק דא האסטו די גט, זאגן יא יא ס'איז געווען נאכדעם, דאס הייסט די מעשה מיט מזנה געווען איז געשען נאכדעם, דא האסטו א גט, און מען וועט זוכן די date, אה שטייט נישט קיין date, זיי זאגן okay, זעסטו דאך, און ממילא אויב האב איך מורא מען גייט דא אויסמעקן, און דו זאגסט מיר פון דעם ביי קידושין פאסט נישט שרייבן א date, זעלבע פראבלעם האב איך אויך ביי א גט. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, התם להצלת דידה קאתי, הכא לחובה דידה קאתי. התם איז עס ביי א גט איז להצלה דידיה קאתי. דאס הייסט צו זאגן אזוי, דערפאר ווען איך זאל דיר פרעגן, די פרוי איז בחזקת אשת איש, אדער זי ניין בחזקת זי איז פשוט א פרוי וואס האט נישט קיין מאן? דאס הייסט, דו האסט א פרוי פאר דיך וואס האט יעצט קומט צו מיך מיט א גט. יעדער איינער ווייסט זי, די פרוי זי האט חתונה געהאט צו יענקל. יעצט קומט זי מיט זי ווייזט מיר א גט. וואס איז איר חזקה? זי איז א גט, געגעטע פרוי? אדער בעצם יעדער איינער קען זי זי איז א אשת איש? איז אוודאי, יעדער איינער קען זי אלס אשת איש. די פרוי איר חזקה איז אשת איש. און פאר דעם זאג איך רעבעצן לעבן דו האסט מזנה געווען. אז דו האלסט האסט נישט מזנה געווען, prove it otherwise. קומט זי יא, קוק דא האסטו א שטר. קוק די שטר ווייזט אז ס'איז דא א גט, איך בין א געגעטע פרוי. זאג איך צו שכוח, אבער ס'האט נישט קיין date אין זיך. זאגט זי יא כ'ווייס, אבער זאלסט וויסן ערשט האב איך באקומען די גט און שפעטער האב איך מזנה געווען. זאג איך איך גלייב דיר נישט. וויבאלד דו האסט א חזקה אויף דיך דו ביסט א אשת איש, so you have to prove your case זאלסטו וויסן אז איך בין נישט קיין אשת איש, מיט וואס מיט דעם דו ווייזט א גט? אה, דו ווייזט א גט און איך קען זען אויף דעם טאקע אז די גט איז געשריבן געווארן פאר דו האסט מזנה געווען, קען איך טאקע אננעמען, אה, זאלסטו וויסן, זי האט נישט מזנה געווען זי איז okay. אויב אבער קען זי מיר נישט אויפווייזן אז זי איז שוין געווען מגורשת ביי די time וואס זי האט מזנה געווען, פארוואס ווייל ס'שטייט נישט קיין date, זאג איך I'm sorry דיין חזקה איז אז דו ביסט א אשת איש, און איך זעה דא עדות אז דו האסט אז דו האסט מזנה געווען, אויב אזוי I'm sorry מ'דארף דיך אויסנעמען, מ'דארף דיך הרג'נען, דו האסט מזנה געווען, פארוואס ווייל דו קענסט נישט אויפווייזן otherwise. מה שאין כן ביי די קידושין, איר חזקה איז אז זי איז א פנויה, נאר וואס דו ווילסט זי גיין אסר'ן יעצט, מיט וואס? מיט א קידושין? זאג איך דיר ניין, די קידושין איז געשען נאכדעם. און פארדעם איך גיי לפי די חזקה, וואס איז איר חזקה? זי איז א פנויה, unless you prove me otherwise, מיט א קלארע קידושין, וואס דא א צייט און update אויף דעם, אז זי איז שוין געווען מקודשת פאר זי האט מזנה געווען. אבער היות דו האסט עס נישט, פאר זי גייט עס דיך אויסמעקן, זאג איך okay, זי האט אויסגעמעקט, אבער זי שטארק פלאק, איך קען גארנישט טון מיט זי, איך קען זי נישט גיין באשטראפן, ווייל איר חזקה איז אז זי איז טאקע א פנויה, מוז איך אננעמען די מזנה געווען איז געשען ווען זי איז נאך געווען א פנויה, אויב אזוי איז דאס בעצם נישט קיין איסור, אויב אזוי גיין זיי שטראפן דאס קען איך נישט טון, מה שאין כן ביי די גט האב איך נישט מורא זי גייט אויסמעקן, ווייל מעק ביז איבערמארגן, אפילו האסט געמעקט, דיין חזקה ביסט א אשת איש. און פאר דעם אז איך האב דא איידעם וואס מזנה געווען זאל וויסן נעם איך עס אן ס'איז געווען געשען בשעת ביסט נאך געווען א אשת איש, און פאר דעם האב איך נישט קיין פראבלעם זי וועט מעקן, ווייל די מעקן העט זי גארנישט העלפן אפילו ס'איז נישט דא קיין date אויף דעם, למעשה זאלסטו וויסן גיי איך זי אויסנעמען איך גיי זי באשטראפן, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן א גט דאס דארף האבן א זמן, און די זמן קען זי ראטעווען, מה שאין כן ביי די קידושין, דארטן גייט עס מיר גארנישט אויפטון, און פאר דעם זאלסטו וויסן א קידושין דארף נישט האבן קיין גט. און פאר דעם לאמיר ווייטער צוריק גיין צו אונז. ביי גירושין קען אויך זיין אזא סארט מעשה מיט געווארפענע גירושין? אוודאי יא. וואס איז זיין די הלכה? חליצה. שטימט עס מיט די משנה גיטין? יא ס'שטימט. אלעס קלאפט זייער פיין און וואויל יעצט. וואס די לשון זה היא? ביסט גערעכט נישט אין ביידע פעלער וואלט איך געדארפט האבן די זה היא. ביי קידושין דארף איך יא האבן זה היא, ווייל דארט קען איך נישט אלעס אריבערנעמען פון גיטין אריבער צו קידושין, זמן, דאס פאסט נישט אריין דא. די רעשט טאקע יא, און דאס זאגט מען טאקע, זאלסטו וויסן ביי קידושין, זע איך ס'איז דא א לימיט דארטן, איין זאך בין איך ממעט, וואס ביסטו ממעט די זמן, דאס פעלט טאקע נישט אויס דארטן, מה שאין כן ביי גירושין זאלסטו וויסן אלעס קען איך צולייגן דארטן, סיי געווארפן, סיי וואס די משנה ציילט אויף פאר זיך אליינס, איי די לשון זה, זאלסטו וויסן טאקע נישט דווקא, נאר היות ביי קידושין האט מען געשריבן די ווארט זה היא, שרייב איך עס דא אויך.